Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim in explain diu chu ahile, Miracle in Cell Number 7 kiti thusim tahtah ahin. Film in asei masang uvin itobang thusim ham ti chu chomcha in asei u hite. September 27, 1972 kum chu ahitan. Pasal khat hin numei chapang khat kum 9 khat hi rape case, chujongle murder case a ngohna ana nei uva, jail a ana umna chungchang thusim ahin. Chujongle ratings ho chu ahile, IMDb a 8.1 out of 10 amun, 9.8 out of 10 Viki a amun, chujongle 95% hi Google users hon like abol film nomtah khat South Korean movie ahi. Chujongle hiche movie hi September 27, 1972 a ana thilsoh ahi ti jongle, 23 January 2013 kum a chu mitvetna vet thei dinga hung ki release ahin. Chujongle hiche film a director chu ahile Lee Hwan Kyung kiti in ahi. Chujongle hiche film hin amudoh jat mong mong chu 8.03 crore US dollar a amu jou tan ahi. Film hi nomtah ahi jeh in apat na pat chaichan ngai din kahin tem uve. Thusim kahin seina sunga seikhel, bolkhel ana um kha hijongle ana kihethem tu hite. Thusim nasei pan tau hite. Film ahung kipat pat chun Seong kiti numei chapang khat hi aumin, ama chu police inspector khat toh hin thukhoh tah khat ana kihoulim lhon. Chun police inspector pan jong case file khat chu apetan. Chujongle case file chu thubei ahilou dan ho jong chu aseipeh tan ahi. Hiche jou jou chun Seong jong chu astronaut koma achen, hiche astronaut pa vang chun Seong lim le mel chu ana hetapon. Chapang cha ana hi lai a bou chu ana het ahin, tun vang alim ahung kikhel phat, ahung let phat in ahetapon. Ahivangin Seong in vang hiche astronaut pa chu tuchan gei a ahe nalai in ahi. Aban kit na chun scene ahung kikhel in, pastor khat pa hi church a ana umin, chu pastor pa chun Seong hung lut chu amu chun akipah lheh jeng kit tan. Jongle hiche a hung um ho hi koi koi hiuvem ti chu film nahin vet teng nahin het ding ahitai. Ajing nikho chun Seong le hiche mi ho jouse chu court kai in ahung tauvin. Jongle hiche court na chu ipi ahung bol u ham tia ahile, masang lai case lui tah khat chu Seong in jong hin pohdoh a kholchil ding, vetthah ding ti ahin dei jeh a chu hiche court na chu hung kihe u ahitan. Ahinlah hiche lai a prosecutor khat pa chun, hiche case hi ana kichaisa ahitai, tuni hi trial meimei ahi bouve anatin. Jongle hiche case a ngohna kinei, ana kinei pa jong chu atohgon dungjui cha chu gotna ana kipe ahitai ti jong chu ana seitan ahi. Ahivangin Seong in jong hiche thil ho chu henge adih nai. Hijongle itobang thil mong mong ham athutah ho chu ikhol diu ahi, tihin aseitan ahi. Ahinlah prosecutor pa chun achesa chu chesa ahitai, athi ding ho jong thi ahitai, hiche chun seisei jong ngai tapoi tin aseiyin. Chujou chun prosecutor pa jong chun asei kit in, Seong koma chun hiche nikho a thilsohna a chun nang jong na um ham tin lungdong tah chun adong tan ahi. Hiche jou chun Seong in jong, henge, hiche nikho chun ka um e, athusim kahin sei ding, hoitah in ngai uvin ati tan. Hiti chun hiche thusim kahin sei ding hi jop be, hap be, imacha umlou a kahin sei ding ahi tin, phatah in ngai uvin tin thusim chu ahin sei pan tan le flashback ahung um in thusim chu ahung kipan tan ahi. Hiti chun numei chapang khat toh hin apa hi showroom mai khat na radio a la kilha ho angai hon a alam hon chu imu uvin. Chujongle hiche a numei chapang nu hi abul langa ina sei jing u Seong chu ana hitai. Chujongle ama hi apa hi mentally disabled ahin. Tidan chu ama hi kum 6 chapang hiche achanu toh chun kileng khat tah a lunggel nei tobang chu ahin. Hiche showroom sunga chun chapang bag khat, Sailor Moon kiti bag khat chu aumin, achanu in jong, hepa, hiche khu nei chohpeh in tin aseitan. Apa in jong, boi, kachohpeh ding nahi, jing nikho tengle talop kasan ding ahin, kachohpeh ding nahi, tin aseitan ahi. Hiche chomkhat jou chun hiche bag chu khat bou ahi jeh chun mi khat in choh ding ahung kigo tan. Hiche phat chun amanin sum anei lhon lou vang chun aga lhailut jel lhonin, khatte ho koma chun, Hiche bag hi sotna a kona kana vet jing u ahitai, kachanu chohpeh ding kati ahin hinlah, ahithei poi, kachoh teitei ding ahi tin asei tan. Ahinlah hiche bag kichoh ding te chapang teho chun choh ding agong uvin, ahinlah Seong apa jong chun adei mama jing achanu ding chun. Hijeh chun chapangnu chu lungsetna neitah in amai aga jutpeh in ahile, hiche chapangnu apa chu ahung lunghangin Seong pa chu avo tan ahi. Hiche Seong pa vopa mipa chu hiche gamkai sunga dinga chu police commissioner lentah khat jong chu ahi ti jong chu gahe kit u hitin. Hiche jou chun amani jong chun upai imacha nei lhon lou phat un hiche muna kon chun ahung kile lhon tan ahi. Hiti chun lupna alum lhon tan chun Seong pa in jong Seong kom chun nikhat tengle hiche bag chu kachohpeh thotho ding nahi tin kitepna promise chu achanu koma chun ana nei kit tan ahi. Hiti chun kho hung ven ajing nikho chu Seong apa dinga atalop san nikho chu ahung hitan. Ama jong hiti chun achanu ding chun sum chu asim tan ahi. Hiche asim laitah a chun ajo langa commissioner chanu chu ahungin, hiche bag tabang bang kijohna khat hi ken kahe tin asei tan ahile, Seong pa jong chu akipah lheh jengin anungcha jui lhon tan ahi. Hiche chapangnu nung ajui laitah a chun mun khat a hin ipi ti hitam, hiche chapangnu chu mun khat a chun ahung lhu den tan, akoma chun cheh khat jong chu aume. Chapangnu hitia aum phat chun Seong apa jong chun hiche chapangnu chu atah a asun in, chujongle CPR mu theina ding chun, ahin theina ding chun haina hu ape tan ahi. Ahinlah langkhat a numei khat hin hiche aumchan lhon chu ana mu tan ahile, hiche Seong pa chun chapangnu chu rape abol ham ti chun agel tan. Khatpa chu chapang bang lunggel nei ahijeh chun kithopi dingin akouvin, hinlah akhatnu lunggel chu achom ahijeh in hiche lai muna kon chun ajamdoh tan. Khatpan akham vangin ama chu ajam teitei tan ahi. Hiche numeinu chun ahilou louvin police ho koma agahehdoh tan le police hon jong Seong pa chu ahin man tauvin ahi. Numeinu hiche chapangnu atha jeh, murder case jeh chun ama chu voh tin avoh uvin, chujongle ama chun avoh sehseh louvin thu imacha jong ana seisah man pouvin. Hiche phat chun ama chun ipi jeh a kivoh ham, ipi jeh a kiman ham ti jong chu ahepon. Chujongle achanu angaiyin hiche police hall muna kona chu hung jamdoh ding agon, ahinlah ajamdoh thei deh pon. Alangkhat a Seong in jong apa hung kile ding chu anga jingin, ahinlah apa vang chu ahung kile mongmong tapon ahi. Ajing nikho chun Seong a school kai ding phat ahung lhing tan, hiche phat chun ama jong in a kon chun ahung kigong tan ahung tan le, lampia chun mipi kitit lahlah tamtah chu amu tan. Seong apa toh police ho mi tamtah ahung uvin, hichea chun investigation bol theina ding chun murder case a ana ngoh u hiche chapangnu abol dan ho chu bol ding chun asei tauvin ahi. Hiche phat chun aman jong micham, mi lungtheng ahijeh chun ipi jeh a, ipi eibolsah u ham ti chu agel thei pon. Chapangnu ahuh got dan ho chu abolsah got banga agel jeh chun aman jong numeinu tah a asut tabang chu ahin sun in, chujongle haina hu apeh got tabang chun, hiti chun haina hu chu ape tan. Chomkhat jou chun khat hon jong asei bebe in lai uvin ahile, aman jong hiche chapangnu tah a asut dan ho chu ama chunga chun atahsa tah in asut tan, hiche avetsah chu ipi ham tile, ama chun a rape gona asut chu agel a abol ahipon. Numei chapangnu a asut tabanga chu ama chunga chu asut ahi ti chu ahitai. Hitia abol phat chun akom avel a mipi ho jouse chun murder case, rape case a angoh hiu jong chu agel toh chet uva ahile, hiche pa hi mi phalou ahi ti chun voh tin avo uvin, chujongle police ho chun hiche lai muna kon chun ahin podoh tauvin ahi. Hiche phat chun sepai hon jong chun Seong pa chu jail langa ahin po tauvin ahile, warden pa jong chun ana ve in, numei khat rape case a hung lut ahijeh chun alunghang behseh jengin, mit dul kengin ave tan, alunghang lheh jeng tan. Chujou chun Seong pa in jong akom avel a telephone khat um chu amu tan, achanu call ding agon. Ahinlah khat ho chu alunghang uvin, acall sah pouvin, ajeh chu hiche amat ni uva kona chu achanu ana kimupi kha lou hijeh a chu, achanu angai jeh a chu call ding agot ahi. Hinlah aumchan ho chu warden pa in jong aven ahile alunghang behseh in voh tin avo tan ahi. Hiche phat chun Seong apa jong chu mi nga ana kihenna jail sunga chun ahung lelut tauvin. Hichea chun Seong in jong alekha ama file case ho ho chu ahin kipoh tan. Chuin mi nga ho jong chu hiche file chu asim tauvin ahile, chapang khat rape case jongle murder case ahi chu ahe uvin ahile, among chu alunghang behseh uvin, pon in achun uvin, vot in avo tauvin ahi. Ahinvang la hichan gei jong chu ipi jeh a kivo ham, ipi jeh a jail kilut ham ti jong chu ana he nai deh poi. Alangkhat a Seong jong chu apa jail a aum phat chun, avesui ding umlou phat chun ama jong chu orphan home khat na chun ana koi tauvin ahi. Chule hiche orphan a um ho jouse chu apate ho ahilouva le a inkote ho koimacha um talou, apate ho jail a um ho jouse changan beh jong chu ahi kit tauvin ahi. Amaho jong chu nikhat khat le entertain bol dingin hitichun mun chom mun chom a apuidoh jiu. Alangkhat a Seong pa jong chu hiche jail sunga chun koimacha toh kihou louvin achangset aumin. Alangkhat a mi khat jong chun hiche toothbrush chu amu ho chu aladoh in asui hemhem tan. Ahinla ipi jeh a bol ham ti chu Seong pa in jong ana he deh pon ahi. Hiche kibolna jeh chu amaho lah a mi khat Junggu kitipa chu thana dinga avetda jeh a, thana dinga chu ana bolsah ahi ti chu ahitai. Hitichun Seong pa jong chun hiche chu ave aven ahile, aloipa chu tha dinga ahin attack kigot u chu ahetan. Hiche phat chun ama jong gamla tah a kon chun adalin, hiche mipa chu asondoh in ama joh chu akido tan ahi. Hitia khatpa sotdoh a ama kido chu khatpan jong aven ahile, Seong pa chu mipha ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Hiche phat chun jail sunga chun Lee Seong pa chu mipha ahi het phat chun athusim ho jouse chu sei dingin asei tauvin ahi. Hiche phat chun Seong pan jong athusim hiche lai ahung lhun dan ho jouse chu asei tan ahile, ama chu mona neilou ahi ti chu aloi ho jouse jong chun ahin he tauvin ahi. Hiche phat chun amaho lah a leader pen pa chun ahinkho ahuhdoh chun adei khat seiyin tin asei tan ahile, Seong pa jong chun kachanu toh kakimu nom e ti bouseh chu ana seiyin. Chule hiche nikho chu jail sunga minister pa hung lutna nikho ahi chun mi tamtah ahung kitit uvin, entertain bol ding chun mi tam lheh jeng uvin. Hiche lah a jong chun Seong jong chu ahung jao tan ahi. Hiche phat chun aloi ho mi nga chun lungthim them tah chun Seong chu box khat in ahin henglut uvin, jail sunga chun ahin puilut tauvin ahi. Hitichun box chu ahin hongdoh uvin Seong chu ahung doh tan. Seong chun apa akouvin, apa jong chun Seong amu mu chun akipah lheh jengin, alheijal in achanu chu akoiyin akikah lhon tan ahi. Hiche phat chun Seong in jong apa chu aga khen jin, ibola hitichan hi kei koma naum lam, ibola nei kiholsah ham, tin asei tan. Jongle ipi bola hiche lai a naum ham tin asei in ahile, Seong pa in jong kahepoi, ibola lai hi kikoi ham ti chu ana sei jin. Achanun jong, hepa, jail a naum hi naphat lou ham, naphat lou jeh a um nahim tin asei in. Khatpa in jong, mi phamo kahipoi, itichan jongle phatmo kiti kabol lou ding ahi ti chu achanu koma chun asei in ahi. Hiche phat chun aloi ho jong chun hiche lai mun hi school tobang ahi e, kihilna tobang ahi e tin asei. Ahinlah Seong pa chun hiche lai mun hi jail ahi e, chujongle amaho mi nga jong hi thilse bol ngen ahi jeh a jail hung lhung ahi e tin asei tan ahile, akom avel a aloi ho jouse chu ahung thoudoh uvin, mitdul kengkeng chun ahin ve tauvin, alunghang thei lheh jeng uvin. Ajeh chu Seong pa chu mi lungtheng ahi jeh chu achanu koma chu jou sei ngeilou ahi jeh chu hitia chu ana sei ahi. Phat chomkhat jouvin hiche program chu ahung kichai tan, mi jouse chu a in lam cheh a kile dingin ahung um tauvin ahi. Mi jouse hiche lai muna kona chu a in lam cheh kile ding ahi phat u chun, amaho in jong Seong chu hiche lai muna kona chu soldoh ding ati tauvin. Ahinlah Seong jong chu achedoh nom pon, apa jong chun asoldoh nom tapon. Hiche phat chun khat ho jong chun apa koma chun, nachanu hiche lai a kona hi apotdoh lou ahile, iti lekha asim a, ipi ti lekha them dem, iti mi hung soh dem, tin asei tauvin, alungthim chu aseipeh tauvin ahile, ama jong chu ahung nom tan. Hiche phat chun Seong jong chu box khat in ahin heng uvin, ahin toldoh tauvin ahi. Mipa chun box a Seong chu ahin tol tol tan, ahinlah ahin toldoh masang chun mi jouse chu hiche lai muna kon chun ana potdoh tauvin. Upai umlou phat chun Seong jong chu ahin le tol uvin, hiche cell a chun aum tauvin ahi. Jongle amaho umna cell chu number 7 ahi jeh chun, hiche jeh a chu hiche film jong hi Miracle in Number 7 tia kiminsah ahi ti jong chu ana he kit u ahitai. Seong le apa, apa acha kimuto lhon chu nom asa lheh jing lhon in, an ne khom jing uvin. Ahinla aloi agol ho chu kichat tijat nan adimset tauvin. Ajeh chu hiche achanu hiche lai muna um chu warden pan hihen lang hile, tua sanga khoh jo jo a gentheina ato diu chu ahet jeh uva chu lungnom thei lou ahi. Hiche phat chun amaho lah a mi khat chun, hiche thu hi hetsah doh u hite, chuti louva ahile warden pan hin hela eiho jong imo tei diu ahi ti ahet phat chun amaho jong chu ahung kinel tauvin ahi. Akinel laitah uva chun mi khat pa chun seidoh ding ahin got tan ahile, akom uva chun security khat ahung lut tan. Hiche phat chun Seong jong chu kot noi tah chun asel tauvin ahi. Khat pa jong chun agel in thu ho kiseidoh louva le hung boi tei ding ahi ti ahet phat chun thutah chu sei ding agot tan. Ahinla akoma Seong jong chun thu seigo pa khut chu ahin tuh tan ahile, chapang nu umchan chu aven le alungset behseh jeh chun ama jong chun imacha sei louvin aum tan. Hiche lai a kon chun security pa chu ana soldoh tauvin ahi. Phat sot tah jouva apa acha kimuto ahi jeh chun akipah lheh in nom asa lheh jeng lhon in, ane khom uvin akipah khom uvin. Hiti chun jan ahung hi tan, jan a chun Seong in jong apa koma chun, He pa, nei ngaidam in, bag nei chohpeh in kati chu kasei khel tai, nei ngaidam in, hiche bag choh ding chu sei hih leng, tua hi jail a na um lou ding ahi ti asei tan. Ahinla apa chun, Boi, lunggim hih in, kahung potdoh teng ahile nang ding bag chu kachoh thotho ding ahi tin kitepna anei jin. Hiti chun phat ahung sot chan in jail a um ho aloi ho jouse toh chun Seong jong chu ahung ki friend pan tauvin, nom asa uvin, alam khom uvin, anui khom tauvin ahi. Hiti chun ajing nikho in minister pa jail a ahung kit tai ti thu hi ahung ging kit tan le, amahon jong agana gang khat in Seong chu box in ahin heng uvin ahin toldoh tauvin ahi. Ahinla ahin toldoh chun ave uvin ahile, akom vel a chun minister koimacha jong aumna umpon, akom a um ho jouse chu Buddhist ngen ahi tauvin. Hiche phat chun mipa jong Seong chu ahin le tol tan. Chujongle minister pa ahung e tia hin sei pa chu vo tin avo tan ahi. Ajeh chu hiche muna naosen akoi u chu warden pan hihen lang le boina thei sangtah anei be diu ahi ti ahet jeh chu lunghang a hiche thu ahilou hin popa chu vo tah a ana vo ahitai. Ajing nikho in warden pan jong lim ho ajo langa minister pa hungna lim ho chu aven ahile, numei chapang thum hi amu tan. Hiche ho lah a chun mi khat hi aum tapoi ti chu ahin hedoh tan ahi. Chujongle security pa jong chun, hiche numei chapang nu chu cell number 7 a um tei inte. Ajeh chu hiche chapang nun akikap khompi lim a ding ho chu cell number 7 a aum uve ti chu asei tan. Hiche phat chun warden pan jong agaven ahile numei chapang nu chu ana sel u chu amu tan. Chujongle hiche chapang nu chu Lee Yong Gu chanu ahi ti jong chu ahe tan ahile alunghang behseh jengin hiche Seong pa Lee Yong Gu chu vo tin avo tan ahi. Chomkhat jouvin akhut akeng akanpeh in mun chom lang beh a changsen aga lehlut tan ahi. Hiche pettah chun jail a mi khat chu ahung kitom tan, ama room sung chu mei ahin hal tan ahile, mi jouse chun mei chu phalmit ding agongin, ahinla aphalmit jou pouvin mei chu ahung chalchal tan ahi. Hiche phat chun warden pan jong mi khat chu gahuhdoh ding ati tan ahile, ama jong chu hiche lai mun chun khohel phalouvin ahung kisukha den tan. Mi jouse chu police hon jong chun pam langa soldoh ding atiuvin, ahinla Seong pa Lee Yong Gu jong chun amu tan. Amapa ho gahuhdoh vo atin, ahinla koimacha huhdoh ding umlou phat chun ama jong ahinkho kiphal thengin hiche warden pa chu huhdoh ding agagot tan, ahin puidoh tan ahi. Hiti chun warden pa jong ahung khah khah chun hospital mun khat a hin ana um tan. Hiche phat chun kho in het het chun hiche doctor pa jong chun warden pa koma chun, iti ham khat in nangma chu aphat cha in hiche lai mun a kon chun nahin pudoh ahileu, nathi den ding ahitai tin jong ana sei. Hiche phat chun warden pa jong koin eihung huhdoh ham, hiche lai mun a kon chun tin doctor pa chu adong tan ahile, ama jong ache in parda chu aladoh in avetsah tan ahile, ama chu koima dang ana hipon, Seong pa Lee chu ana hitan ahi. Hiche nikho a pat chun warden pa in jong hitobanga ahinkho phal ngam a mi khat hinkho huhdoh ngam kiti chu thilse bol hiponte, ama hi mi pha mong mong ahi e, ama hin mi iti atha ngam dem ti chu ahin hedoh tan, mi pha ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Alangkhat a Seong jong chu apa mulou phat chun alung ahel in, an le tui jong asuhsan anen adon thei tapon. Hiche phat chun ama jong nikhat hi a school kaina mun khat a chun ahung kit tan. Chujongle ngailutna neitah a ana bol ji a ojanu kom chun ache tan ahi. Ojanu jong chun, ibola hiti chan hi school a nahung lou ham, tin adong in, Seong in jong hiche chu donbut louvin home counselling a dingin akou tan ahi. Hiche phat chun ojanun jong akhoh poi tin, chuin Seong in jong ID nanei am tin ahile, khatnu chun lungdong tah in imacha ahetthem lou jeh, henge kanei ati tan ahi. Hichun ajing nikho in amani jong chu a in uva che ding akigong lhon tan, ahung lhon in ahile Seong in jong a in uva pui talouvin apa kihenna jail a chun ahin pui tan ahi. Hichun a ojanu in jong iti dan a in a eipui louva jail a eipui ham ti chun lungdong tah le lunggim tah in aven, alunggim lheh jeng tan. Hiche phat chun ojanu in jong Seong chu jail sunga chun ahin puilut tan ahile, apa acha chu akimuto lhon in, akipah lheh lhon in, akikahto lhon tan. Amani jong chu akihou lhon in, chomkhat jouvin amani time chu ahung kichai phat chun security pa jong chun akihouna mic lhon chu a off peh tan ahi. Akihouna phat lhon akichai phat chun Seong pa Lee jong chu adacham louvin apuilut tauvin. Hiche aumchan lhon chu alangkhat a warden pa jong chun amu in, achanu apa akah a mitlhi soh a aum chu aven ahile alungset in, ama jong chu alut tan ahi. Hiche nikho a kipat chun warden pa in jong Lee in achanu Seong chu ichan a lungset ham ti chu ahin hetan. Chujongle alangkhat a Seong jong chu hospital a ajen tauvin, ajeh chu apa amu lou phat na chu an jong ne thei talou, tui jong don thei talouva aum ahitan. Hichea hospital muna aum chu warden pan jong ahin het phat chun ama jong chu achanu Seong chu ve dingin ache tan ahi. Hichea chun Seong in jong warden pa koma chun, kapa namat tabang uvin, kei jong neiman uvin lang jail sunga chun neihen tauvin tin atao tan ahi. Ahinla aman donbutna ji imacha ana hetapoi. Hiche phat chun ajing nikho in warden pa jong chu ahungin security ni mi ni koma chun kithopina athum tan ahi. Hitichun amani jong ahin kithopi lhonin box khat na chun Seong ahin heng tauvin ahi. Hitichun jail sunga Seong chu ahin puilut uvin, apa acha akimuto lhonin, akipah lhonin, akikoito lhon tan ahi. Hitia achanu hiche lai ahung lhun thei kit chu Lee in jong warden pa thilbol ahi ti chu ahet phat in ama jong warden pa room langa chun achen, kipa thu chujongle jana agape tan ahi. Hitichun warden pa in jong Seong chu school khat na hin admission abolpeh tan, aniseh in agakimupi jin, aniseh in cell langa chun ahin pui ji tan ahi. Amaho jong chu Seong toh ahung umkhom jing phat chun Seong in jong amaho lah a boss pa jong chu lekha sim dan, lekha jih dan ho chu ahin hil tan ahi. Hiche seh seh chu hilouvin nikhat hi Seong in jong aloi hon ahin pu mobile phone khat hi ahin choilut tan. Amaho lah a pasal khat chu mi vangse tah ahin, ajeh chu ajinu lim le amel jong amu khah louna sot mong mong ahitan. Chujongle acha jong, a-o jong jakha lou, alim jong jakha lou ahin. Achanu o jong aja thei tan. Ajinu toh jong akihou thei tan. Achanu o aja khah lou, amu khah lou jeh chu ama jail ahung lut jou a bou ajinu in cha ana nei ahi jeh a chu achanu toh akihou thei a, ajinu toh akihou thei jeh chun ama jong chu Seong chunga chun akipah lheh jengin akoi tan ahi. Hitichun Lee jong court akaina ding nikho chu ahung nai tultul jeng tan. Hiche phat chun amaho jong chun ipi ipi hung kidong dem, ipi ti ti dem ti jong chu ahin khol tauvin ahi. Hiche phat chun khat ho jong chun akithopi na thei ding chun Lee koma chun, hiche nikho a chu numeinu chu, chapangnu chu ipi ti thi ham, ipi ipi thilsoh um ham ti chu adong tauvin ahi. Khat pan jong aseiyin, hiche nikho a chu commissioner chanu toh chun kakichep lhon ahin, anung kajui ahin. Ahinlah hiche lai mun chu anal jeh in kei jong kalhu tan ahi. Hiche kalhuh pet chun chapangnu jong chu ahung lhu tan. Hichea chun hiche commissioner pa chanu chu hiche lai mun a chun alu a chun thisan tamtah ana longin, akoma chun cheh khat jong aumin, hiche lai mun a chun athi den tan ahi. Hiti chu ahile ama Lee chu amona imacha sikiman jong umlou ahi ti chu ihe tauvin ahi. Chujongle chapangnu tah a asut chu ahu ho ahilouva le athisan ho chetohna dinga ana sut ahin. Chujongle akama haina hu apeh u chu CPR che theina dinga chu ana bol ahi ti chu ahe tauvin ahi. Hiche pettah chun numei khat nu chun ahin mua chu lungthim phalou, mihem vet dinga chu akilom tah ahin, hijongle ana hilou ahin, hiche phat chun ama mu dungjuia chu police ho koma chu ahilou louva ana he uva ahile, police ho jong kholchilna neilouva hiche Lee jong chu jail a hung lhung ahi ti chu asei tan ahi. Hitia thu asei phat chun aloi ho jong chun ahesoh tauvin, hiche phat na chun numeinu chu ipi ti thi mong mong ham ti chu ahin khol tauvin ahi. Chun amaho lah a mi khat chu role akichipsah tauvin alhuhsah jiuvin ahi. Ajeh chu alhuh jou a chu alu a kona thisan tamtah ahung long jong chu ahe tauvin. Jongle alhuh a chun akoma cheh um e ti jong chu ahe tauvin. Amaho jong chun hiche ho chu agel gel uvin ahile, ipi ti lhuh ham ti ho chu ahin geldoh tauvin ahi. Hiche nikho chu dap lai tah ahi jeh chu amun amun a chu ice ho tobang aum ahile chun, hiche anal jeh a chu lhuh hon ahi ti chu hoitah in ahin hedoh tauvin ahi. Chujongle numeinu chunga thisan achuh ho chu, chujongle akoma cheh um ho chu ipi jeh ham itile, alhuh kona chu hiche khao khat chu numeinu chun kihing thei dem tia atuh ahile, hiche khao chu akikhit ahipon, cheh khat a kikhit mei mei ahi jeh chu, hiche chu akituh ahile, ama akithol toh chun ahile, cheh jong chu hung kile a, aluchang chu atah kha thisan tamtah hung long ahi, ti ho chu hoitah in ahin hedoh tauvin ahi. Hiche a pat chun hiche chapangnu thina a chun Lee akhut khat cha jao poi ti chu ahet phat uvin, court hung kai ding anei toh kilhon chun, hiche judge ho chun ipi ipi question ahin doh diu ham ti ho chu amahon ajih uvin. Chujongle Lee chu lungthim lhing lou, mentally disabled ahi jeh chun, ahet theina ding chun question jat chom chom ajih peh uvin, answer jong ajih peh uvin, hiche chu a by heart sah tauvin ahi. Hiche phat chun aloi hon asempeh question answer ho chu adong tan le aman jong abonchan adonbut thei tan ahi. Chomkhat jou chun warden pa jong chu ahungin commissioner pa koma chun, lungset tah in nachanu le Lee case chu athah beh in khol thah vet kit u hite tin asei tan. Ahinlah commissioner pa vang ana nom pon. Ajeh chu achanu chu Lee tha ahi ti a asei angoh jeh chun, ama chunga hi gotna jouse kipe ding ahitai ti chun ana sei tan ahi. Ajeh chu commissioner pa chanu thi nikho chun akoma vel a koimacha aumpon. Lee tailou chu koimacha umlou jeh chu ama chunga hi gotna jouse kipe ding ahi tin asei tan ahi. Hiche phat chun warden pa jong chun ama chunga officer hon thu asei ahi jeh chun upai anei tapon. Hiche jou chun warden pa in jong court na kai phat ahung hi phat chun Lee dingin ukil khat chu ahin pui tan. Ukil pa chun Lee ho thusei ho jouse chu angaiyin, ahinlah kithopi tah sang chun hiche commissioner pa hi mi gunda tah, mi bolthei tah ahi ti chun ama joh chu akichat sah in ama chu akile tan ahi. Hiche phat chun ajing nikhon warden pa chun Lee chu court na dingin ahin pui tai. Hiti chun ahung lhun a chun mun khat na chun Lee chu commissioner pa toh chun room khat na chun private in akihoulim lhon tan. Hiche a chun commissioner pa jong chun, tua hi judge hon thu nahin doh ding ahin, hiche a chu hiche chunga hi keiman kakhut kalha ahi, keima bol ahi ti nasei louva le, nangma nabol bang bang tah chun nachanu chunga keiman kabol ding ahi tin ana gih tan ahi. Hiche phat chun Lee jong chu ati aja in alunggim lheh jeng tan. Achanu angailut jeh chun hiche nikho a judge hon thu adoh ho jouse chu adihtah in asei thei tapon, achom beh beh joh in asei tan ahi. Hitia judge hon athudoh ho Lee in adih lou lou asei a, hiphat chun akom avel a warden pa ahin aloi ho jouse chu alungdong lheh jeng tauvin. Hiche phat chun warden pa jong chu ahung dingdoh in, Lee hi alungthim kisuh lou ahi bouve, hijeh chun ni chomkhat neipeh beuvin tin asei tan. Ibola Lee chun ajou jou a asei ham tile, achanu angailut jongle thutah asei ahile achanu chunga thil ho hung lhung ding chu agel ahile achanu ngailut jal a chu ajou jou ana sei joh ana hitai. Hiche phat chun ama le aman kei bol ahi ti chu asei phat chun mi jouse chun ama mitmo ahi ti chu asei tauvin, ama jong chu achunga gotna lhung ding ho jouse chu gotsan aum tan ahi. Hitia Lee in athusei ho jouse chu achanun ajan ahile achanu jong chu alung ana behseh jengin akap jeng tan. Aman jong achanu huhdohna ding chun avel avel in apeng jeng tan ahi. Ajing nikho in Lee le achanu Seong jong chu akimuto kit lhon tan. Achanu in jong apa mitmona imacha umpoi jong chu asei in, chujongle a exam a full mark amu ho jong chu avetsah in la akipah lheh jengin ahi. Hiche nia kipat chun warden pa in jong Seong chu achanu bangtah in ahin kivah pan tan. Hitichun ama jong chu nomsatah in hiche insunga chun ahung um tan ahi. Alangkhat a Lee aloi ho jouse chun Lee hi amitmona imacha umpoi ti jong chu ahesoh kei uvin. Chujongle Lee mitmona jeh chun ama hi ahinkho hung lhingvah ding ahitan, athi phat hung lhingvah ding ahitai ti jong chu aloi hon ahesoh tauvin, apon alheh jeng uvin ahi. Lee ahinkho abei ding chu aloi hon alungset behseh, apon abehseh jeh u chun plan khat hi ngaito hite tin akihou tauvin. Amahon jong hiche lai mun a chun football kichepna hoa kon chun thil ho chu tamtah ahin la lele uvin. Hiche hall sung mun a chun balloon khat hi ahin sem tauvin ahi. Jongle security ho jong chun ahin ve uvin ahile balloon asem got chu ahe tauvin. Ahinla, Lee hi mona neilou ahi ti chu ahet jeh chun amaho jong kihetmosah tah in apot ji tauvin ahi. Ajing nikho in warden pa in jong Lee ajamdoh theina ding chun program khat ahin gong tan. Hiche program a chun amaho jong chu akihouto tauvin ahi. Jongle hiche nikho a chu hiche chance chu alah ding, Lee chu lhadoh ding atiu ahin, chujongle hiche nikho chu achanu Seong a birthday nikho jong chu ahin. Amani chu soldoh tha ding, jamdoh sa ding ti chu warden pa lunggel ahin. Chujongle aloi ho jouse lunggel jong chu ahitai. Hitichun hiche program laitah chun chance ahin lauvin, apa acha chu balloon chunga chun akoi uvin alhadoh tauvin ahi. Amani jong chu aleng aleng lhon tan, hitichun aleng mang nai lhon pon. Guard ho jong chun kham ding atiuvin, ahinla aloi ho chun akhamsah pon. Adih chana sei dinga chu guard ho jong chun hiche Lee chu kham teitei ding, kham mongmong ding ati hi pouvin, amin meimei a chu ana bol ahi. Sangtah alen hon masang chun balloon a kikhit khau chu hiche fencing a chun a-o den tan ahi. Chujongle Lee chun aloi hon achanu toh ama chu asoldoh u diu ahi chu ahedoh pon, amani chu hilai chun aum den lhon tan. Nisa lhum kon chu ave lhon in lungmong sel chun atou lhon tan ahi. Chuin Lee in jong achanu koma chun, a iti jongle napa hi neihin heimil hih in, tin asei tan. Achanu jong, hepa naheimil ponge, tin asei tan ahi. Hiche lai muna jail sunga um ho jouse, security ho hihen lang aloi ho jouse jong chun hiche Lee le achanu chu lhadoh ding agot uvin, ahinla upai um tapon, hiche phat chun amaho chu hiche jail sunga cell number 7 chun ahung lelut kit tauvin ahi. Chuin hiche cell number 7 a um ho jouse chu aum khom uvin, ane khom uvin, chujongle hiche nikho chu Seong a dinga a birthday nikho ahi jeh in amahon jong ajo khamkham uvin thilpeh neocha cha jong apeuvin ahi. Hitichun Seong apa Lee in jong box khat ahin ladoh in achanu chu apetan ahile, achanun jong ahongdoh in aven ahile, imadang ana hipon, ana kitepna jing hiche salon mun chu ana hitan. Hiche amu chun achanu jong akipah lheh jengin, apa koma kipa thu aseijin abohkhum in, "Thanks, Dad," tin kipa thu ana seitan ahi. Hichun Lee in jong achanu koma chun aseiyin, "Leiset chunga nang kacha kanei hi kakipah behseh jenge," tin achanu chu akoiyin akipah lhon tan ahi. Akoma um ho aloi ho jouse chu kitim jou louvin akapdoh tauvin, ajeh chu hiche nikho chu Lee Seong pa a dinga ahinkho kichai ni ding nikho chu ahi phat na chu amaho jong chu kitim jou louva lhisoh gam u ahitai. Hiche chu Lee in vang ana kihetdoh pon. Hiche phat chun aloi ho jouse chun last message a dingin Lee sangkhol nung langa chun message khat khat cheh ajih tauvin ahi. Hitichun Lee in jong achanu chu ahin puidoh in gate langa chun ahin puitan, achanu koma chun aseiyin, "Tu hi kei hungdoh phat ahi naipoi, hiche jeh chun nangma nachangin potdoh tan," atin. Hiche phat chun Seong in jong apa koma chun, "Merry Christmas," tin ana seiyin ana kikoito lhon tan ahi. Ajeh chu hiche phat lai chu Christmas lhun kon chu ana hitai. Hichun Lee in jong achanu chu alungset behseh chun achaina ding khatvei akikoi lhonin akikhen lhon tan ahi. Hichun amani jong chu achom chom a ache lhon tan, amanin ana bol ngai jing lhon funny dance jong chu hilai chun abol khum lhonin ahi. Hitichun security guard pa jong chun Lee jong chu apui apui tan ahile cell number 7 langa chu pui talouvin, ama athina ding mun lang chu ana hitai. Athina ding mun ahin mu chun aman jong tuni nikho hi kathina ding ahitai ti chu ahet phat in ama jong ahung lelhai jin, achanu chu akoiyin akikah lhon tan. Hichun akoma um ho jouse koma chun lungset tah in nei ngaidam tin ngaidam akithum tan. Ajeh chu ama tailou, achanu dinga mi koidang aumlou jeh a chu, kachanu ding jeh in gelnan kei kathi, thi thei kahi naipoi ti chun, achanu ding gelna jeh chun ngaidam ana kithum in, angaidam na diuvin ana tao tao tan ahi. Ahinla akom vel a um ho chun Lee chu lungset lheh un lang ngailu lheh jongle bolthei imacha nei tapoi, ajeh chu commissioner pa chu mi thanei tah, bolthei tah ahi jeh a chu amaho chung thu ho nil theilou ahi chun bolthei ana nei tapouvin ahi. Hiche chun security pa in jong Lee chu apuidoh tan. Achanu jong chu akap, akap jeng tan. Chujongle Lee pen gin chu aloi avel, kati, aloi agol ho jousen jong ajauvin, ka tailou, lhiso tailou chu amaho jong bolthei dang ana nei tapouvin ahi. Hitichun phat ahung che che in, tuhin present phat chu ahung lhung kit tai. Hiche thu jouse chu Lee achanu Seong in judge ho thum maiya ana sei thucheng chu ana hitai. Ama ana seina a chun, tuhin kapa hi leiset chunga um ta hih jongle, athu hi semtoh ding, holtoh ding ahi teina jal a chu hiche trial hi kahung bol ahi ti chun, apa chunga ngohna ana kinei dan dihlouva na kitong ho jouse chu suhthipna ding, suhhoina dinga chu aman ana toh ahin. Ajeh chu apa thipmona imacha umlou ahi ti chu achanu Seong in ahet ahi. Jongle hiche kona um ho astrologer, pastor ahilouleh adang dang ho jouse chu masanga cell number 7 a Seong apa toh ana umkhompi aloi agol ho jouse chu ana hitai. Amaho hi jail a kona hungdoh uva, thudih thutah ngana vai hin hom chu ahi gam tauvin ahi. Jongle hiche nikho a chun warden pa jong chu hiche lai mun a chun ahung jauve. Tuhin hiche warden pa jong chu officer lentah ana hitan ahi. Jongle judge ho jouse chun thu jouse chu ahin het phat u chun, hiche chapangnu commissioner pa chanu chu ama le ama athi ahilouva le ama thina a chun Lee khut ajaopoi ti chu asei tauvin ahi. Ajeh chu Lee chungchang thu hi hoitah a ana kikholgil lou ahin, chujongle ama tha hi mong mong e ti jong chu ana kijihdoh lou ahi. Hitia commissioner pa in dan dihlou tah a mi khat chung thu ana tol chu judge ho jong chun ahetdoh phat chun ama chu thina chan gotna pe ding ahi ti asei tauve. Jongle Seong pa Lee jong chu mona neilou ahi ti jong chu ana phongdoh tauvin ahi. Hiche thu ajah jah u chun cell number 7 a ana umkhompi aloi agol ho jouse chu akipah uvin, akikoito uvin. Chujongle masanga power ana neilou warden pa jong chu tua officer lentah ana hi nunga, achanu a dinga thil dih, thil pha ahin bol a, apa hinkho suhthengna ahin nei jeh chun ama jong chu akipah lheh jeng tai. Athengthenga sei dinga chu warden pa chun Seong hi achanu tahtah banga ahin kivah a, ukil khat ahin soh ahin. Chujongle achanu jong chun ukil khat kahung hi ahile, kapa hinkho adan dihlou tah a ana kitolna, mona neilou khat mona ana kichansah chu kahin suhtheng teitei ding ahi ti gel puma chu hinkho ahin man a, tua hi hung lolhing lhon ahitai. Hitichun aman jong aneo a pat a ana gel jing, ana lungtup chu ahin molso tan ahi. Hitichun masanga apa toh balloon a ana touna mun lang ho chu ahung ve kit tan. Aman jong chun chunglang chu ahin ve in, masanga apa toh umkhomna hon chu ahin geldoh in. Hichun hiche balloon chu ave ave ahin, alungmit lha in masanga apa toh ana touna hon balloon chu ahin mu in, ama a kon in hiche balloon chu aleng aleng mang in, van lang peh aleng mang tan ahi. Hitichun achaina dingin apa ngaina in amitlhi along in film jong chu ana kichai tai. Lungset umtah, pohnat umtah, thusim tahtah ahin, seithem lou kahi jeh in kahin sei chop lele maithei in, hijongle na kihethem tu hitin. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je. Thusim dangdang jong ana ngah jing u hite.